FC asub 42 punktiga praegu tabelis neljandal kohal ning Narva Trans on 25 punktiga tabelis viiendal kohal ning kohtunike brigaad täna siis on väljaku kohtunik Mart Martin, esimene abikohtunik Hannes Reinvald, teine abikohtunik Martin Lember ning neljas kohtunik Raul Kaivoja. Aga nüüd jõuab pall sinna trahvi kasti, Nesterov saab löögile. Ja näitab kohtunik penaltit praegu siin olukorras, kus siis võetakse Kaarin maha. Ja vile on antud Kruglov versus Kotenko siis. Ja kindlalt lööb Kruglov selle värava ära, nii et 21. minutil siis läheb FCI Kruglovi penaltist seda mängu juht. Röölin seal saab hästi palli kätte Rätteli käest ning nüüd tulevad kolmek esi seal. Jakovlevil nüüd on pall, vaatame kuidas lahendatakse see olukord Ferapontovile ja Ferapontov lööb. Ja Prosa nüüd täiesti vaba, kas läheb lööma. Ja tabab posti nüüd siin. Ja Kruglov leidis Kaarin üles, Kaarin suudab sealt olukorrast. Nüüd Tabergi sööta õnnestub siia Mihailovi pea peale. Kuriloovil on palli võimalus Jakovlevile, kas läheb löögile. Ja ei olnud paha lahendus. Läks seal Nesterovil edasi see pall. Ja tuleb pall värava alla. Ja seal on nüüd üks mees täiesti vaba ja lüüakse. Ise ei suudetud nüüd ära lüüa ja tuleb Kaarin ja lööb 2-0 selleks seisuks. Kes see nüüd, kas Sovsjannikov ei jõudnud sealt tagasi? 9, Artjom Skinjov. Vaatame selle rünnaku ära siin, kohe Prosal on nüüd võimalus. Ja Prosa lööb napilt postist mööda. Tolne FC päris lähedal seal väravale, jälle Tõõmov ei lähe lööma, annab Nesterovile. Ja selline Prosa lööb nüüd oma värava, aga selline õnnetu seal kahe transi mängija jalge vahelt veel. Ja Ferapontov, kas nüüd saab minema? Ja nüüd saab üks ühele Iganeniga ja suudab Iganen üle mängida ning Ferapontov nüüd napsab selle palli seal praegu FCI kaitset eksimusest ära ning lööb vähemalt siin ühe värava tagasi, nii et seis on 66. minutil siis Ferapontovi tavasusest. Ja nüüd Kaarin natuke liiga lihtsalt kukkus. Ja nüüd Irje eksib siin omakorda, saab Prosa tulla, seal on tal abi olemas Vasko Voinikovi näul. Ja päästab praegu. Ja nüüd on kolmek esi lähevad siin ühe mänge vastu. Prosa annab Vasko Voinikovile selle palli. Aga tundub, et siin ja suudab Kotenko selle palli. Ja nüüd söödab siin praegu Rättel otse Arseenile jala peale. Ja Arseenil on võimalus, aga löök on mäng lõppenud ja mäng ongi läbi. 3-1 on see mäng lõppenud. Vaatame kohe, kas tullakse ka intervjuusi andma nii, et